Hello, my wonderful and amazing people. I greet and salute all of una according to una time. Quickly, before we start wetin we dey do today, make I shout out one important person. Mr. Brigade, hello, I hello, I hello. Three gboza to you, gboza, gboza, gboza. Shout out to you, one love, big hug and big kiss for me here. Another person wey I wan make I shout out today na Susan. A very big shout out to Susan. Susan, one love from Ada, one love, big hug, kiss, kiss. I love you. Thank you. Yes, so my people, make we enter inside this story. My body dey do me winning, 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 winning. Make I talk, make I talk, make I talk. I don land, I don fall out. I know how we dey do am here now. Abeg, if you know say you dey new to this YouTube channel, you never subscribe, you never join this family, abeg, smash and hit the button wey say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. No forget to dey turn on your notification bell. Yes, so anytime when I put any program, you dey among the very first people go see am. My people, make una still dey follow me, dey share my video. There's love in sharing, and always leave your comment for the comment section. Yes, so my people, I don come, I don come, I don wrap up, I don wrap up. Wetin carry us come today, una know now. Na me be the mama of person wey dey carry news for who? Yo, yo, yo. Yes, so our popular Nollywood actor is very, very popular. He's popular. If I say popular, please believe me that he is. Yeah, yes, yes, yes. He is very, very popular. The person wey name dey reign for the whole world right now. No be say I dey joke. Na Yo Yo Yo, Yul Edochie, the Nollywood actor. His name is everywhere, to be honest. Please, I'm not joking here. Google it, type it anywhere, Yul Edochie will come out. Then the second person again, wey e dey follow am, na his colleague wey e dey call Judy Austin. Yes, so she's now famous because na wetin she dey find. Before she's not. Before she's not famous. But now she want to be famous. That's why e run comot for her husband house to follow Yo Yo Yo. Even though she wan break Yo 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 marriage, she don't care. All what she needs, she needs famous money and, you know, names. That's what she needs. Na make her run comot for her husband house and follow Yo Yo Yo. My people, na matter we carry come today because e surprise me. Today video e surprise me, guys. Like, I shock when I see this news. Una know say me, I no dey carry come out come talk about Yo Yo Yo. I dey get information and proof before I dey talk about Yo Yo Yo. Okay, guys. Now, e don land, e don burst, e don burst. As all of una know say Queen May Amaka, she dey for UK, she dey get fun of her life, like she dey enjoy. She just dey flex right now. Thank God for her life. The thing wey dem say make dem take do am bad, e turn to good. Okay, so but no be she I carry come today. The person matter wey I carry come today right now, as me and una dey here so, na Yo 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 himself. Yo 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 himself, his colleague, his friend, his brother, Mr. Kenneth Okonkwo. All of una know him. Mr. Kenneth Okonkwo, all of una know am. The very popular guy for inside Nollywood actor. The people wey dey start this matter, na him dem dey call Mr. Kenneth Okonkwo. This Mr. Kenneth Okonkwo, na him be spokesman for who? For our person now. For our person now, una know now. Na him matter we carry come today, my people. Him matter. E come out o, e come give am woto woto to Yul Edochie. E give am woto woto to Yul Edochie. E say him no dey support bad thing. I tell una, say e warn am, e no hear. I go put the write up for there, my people. Make no be say na me dey talk am, you go pause am, you go read am by yourself how the matter take happen. E say e dey very highly disappointed. E speak English for there, my people. Una know say e go school well well, na barrister e be. E say e dey very disappointed to his colleague and his brother wey dey call Yo Yo Yo. Very, very disappointed. Because if na during the day, Judy Austin dey for husband house. Okay? She dey for husband house with two children. Why this man called Yo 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 is already married for 18 years and he has four kids. When I mean four, four lovely healthy girls. And Yo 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 run after Judy Austin, make sure say e dey go dey sleep with Judy Austin, even when e know say Judy Austin dey husband house. If na during the day, una know wetin dem go do am? Dem go stay na until e do wetin? Until e kpai. Because na abomination. Na arrow. Big arrow. The other woman dey commit adultery, him sef dey do him own. E no suppose to be like that. Now our brother, his colleague, the bros in the house come out today, come give am a peace of mind. He give am to am woto woto. He speak English for there, big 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 one, give am. He say all these things wey dey do, e no favour am. Say where he lie today, where did he end up? Can't you see his cause? His cause. They cause am. He say the way his brother life dey today, he no like am. The position wey you and yo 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 dey today, he no like am. Because with the way e dey go down, he no like am. This thing na he see. They say wetin elder see when he sit down. If small pikin climb iroko tree, e no go see am. Na wetin he see when he take warn yo yo yo. He say na wetin he see when he take warn yo yo yo, na he be this. Because wetin elderly man see when he sit down, if small pikin climb iroko, e no go see am. They warn am the time we wan follow Judy Austin, say leave this girl alone, because side chick na shoulder e dey carry am, they dey carry am for head. Leave this woman alone. This woman get husband and children. He say yo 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 no hear. But today, what is happening to yo yo yo? Yo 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 dey beg money. Yo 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 become nobody, become the laughing object wey everybody, even small pikin wey dem born today, know who be yo yo yo. Nobody dey respect am. This man talk a lot of things. The way he dey highly disappointed on yo yo yo, the way he take advise yo yo yo, say where you dey go no be so. He talk everything. Leave this woman for Mr. Bassey. No, he no leave am. Today nko, where is he ending up? All his mates don move ahead. People wey dey start Nollywood together, that his guy, like, he was making it so big. He was on top. Even sotey he enter government house. Sotey he come even talk say he wan contest to be president. Today, person wey wan contest to be president, now dey come for social media dey beg money. He's nothing. He doesn't have anything. Na him wife now dey reign. May Edochie na him dey reign. Na him get everything now. Na him endorsement dey come. Na him dey get contract. Na she dey get everything now. Wey yo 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 today, yo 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 dey dey under kpekus. Which person under kpekus e dey? E dey under Judy Austin armpit. Armpit, under Judy Austin armpit. Na yo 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 dey, my people. It's a shame. This his brother come cry for am. E come pain am. Say na woman fit reduce this guy like this. Men, you guys have to be careful for the kind woman wey you dey carry, especially woman wey dey husband house with children. Please, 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 na curse, na very big one. They tell this guy make go do cleansing, he no go. He no go. They tell am say this thing wey you dey do na curse o. The curse go follow you, you no go fit comot am for body o. Comot am for this woman. The why your husband dey beg you, allow me to see my children. Yo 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 no gree, my people. Una see where e land today. His brother and his friend and his colleague, he don come let us know say he dey very highly disappointed. Because if they say make dem follow the law according to, because he's a barrister, our brother supposed to dey right now cooling down, or his wife go sue am for polygamy because he is married legally and he still went ahead to marry another wife. He not supposed to do am, and he know the rule in Nigeria. He know how e be for the whole world, especially when you are Christian. Now he dey celebrate him mama, he dey run to him mama every day. Him mama and him papa, they don marry for 53 years happily, training their children. But wetin happen to Yo Yo Yo? Look at Yo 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 life today. May have moved on. May is gone. She's there begging for money, looking for village, moving to heart, going for one Asaba village to Enugu. What is happening now? Is gone. My people, Yo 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 is gone. Yo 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 is finished. His brother, his colleague is crying out for him. He's crying out for him, how he's disappointed on this guy. Like me, everybody is really, really disappointed on him. My people, I say make I come show una this video, make una see wetin dey happen, make una know wetin dey play, wetin his colleague talk about him, how he dey highly disappointed. So my people, make I leave una for here, and I go see una for my next video. Thank you guys, and God bless you. One love. Share this video. Bye.